Bhavanti devarājake bhummā devā ca manussā savesuṃ attano saddhaṃ brahmalokāṃ agacchi so. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Vayataṃ dānaṃ buddharūpampi tiṭṭhatu so dhammo buddharūpampi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Paribhuñjitavā rāya suvaṇṇapaṭibhāvā hetvā sālavane divā vihāraṃ paṭihāriyaṃ katvāna candime tatthavinetvā kassapānike bhabba pattaritvā kāpesi mahāyaso. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Khandhapalūkamūlasmiṃ akāsi dīpaduttamo diṭṭhīnaṃ nimmānatthaṃ paṭihīraṃ mahāyaso. Etena saccavajjaraṃ pakatto uttariṃ piṇḍadāya mahāmuni piṇḍapātaṃ gahetvāna candavane ca bhuñjayi. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Pākāralaṅkataṃ vātapittādisañjātaṃ bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Iccevamanto sugutto surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. หลังจากหลวงพ่อท่านสรงน้ำออกมาแล้ว ขอให้ญาติโยมไปนั่งตรงข้างๆ ที่ปูเสื่อไว้ ที่ปู